Dale al plástico una segunda oportunidad. Manualidades. Hola mis amigos, bienvenidos una vez más a mi canal. Recuerden que mi nombre es Patricia Grisales y este es un canal de manualidades y de decoración para el hogar con materiales reciclados. Bueno, como lo prometido es deuda, aquí estamos enseñándoles a ustedes a hacer este protector de chimeneas, terminando de decorar ese rincón que nos hace falta en casa, un rincón acogedor, bonito, elegante y lo mejor aún, con muy poquito dinero y con materiales reciclados, porque nuestro interés es cuidar el planeta. Bueno mis amigos, si es la primera vez que me ves o pasas por aquí, no dejes de suscribirse, darle me gusta, compartirlo con familiares y amigos y coméntame que te estaré leyendo. Además nos encuentra por todas las redes sociales. Bueno, pues no siendo más, los dejo con los materiales, los dejo con el tutorial, míralo hasta el final, yo sé que te va a encantar. Bueno mis amigos, esta es la primera parte de los materiales. Vamos a utilizar un lápiz tipo carboncillo que marque súper bien. Además vamos a utilizar un bisturí, un Sharpie o un marcador permanente, unas tijeras y además fui a las imágenes de Google y bajé esta mandala que me pareció muy bonita y la imprimí en tamaño carta. Y además vamos a utilizar estos cartones, son gruesos. Bueno, el primer paso que yo tomé para esta protector de chimenea es ir a una tipografía donde saquen copias a escala mayor. Entonces llevé esta copia tamaño carta y le pedí a la persona que me sacara esta mandala en un tamaño de 80 centímetros de ancho por 60 de alto. Y eso fue lo que me hicieron. Pero si no quieres pagar por ella, simplemente tú la creas a una escala mayor. Haces una cuadrícula y la dibujas. Entonces esta impresión lo que voy a hacer es ponerla sobre el cartón y la vamos a calcar. Para eso vamos a utilizar el lápiz carboncillo y lo vamos a repasar con el Sharpie para que estas líneas se marquen en el cartón. En las esquinas lo que hice fue ponerle cinta para que no se me mueva la mandala. Lo que vamos a empezar a hacer es a ponerle papel a toda nuestra mandala para que con el pegamento blanco el papel se va a endurecer muchísimo más. Así vamos a empezar a hacerle a todo alrededor. Mientras va secando nuestra mandala, en este mismo envase vamos a poner un poco de pintura blanca con un poquito de agua y vamos a ponerle otro poquito de pegamento blanco. Vamos a batirla muy bien hasta que nos quede una textura pareja. Cuando ya esté seco nuestro cartón o nuestro mandala, entonces vamos a empezar a pintarla. Aparte que le da una base de color, la sigue endureciendo. Lo vamos a hacer por ambos lados. Aquí podemos observar que ya nuestra mandala está seca y está fuerte. Le voy a dar un tono negro, pero recuerde que cuando lo hago con spray, yo lo hago en un lugar abierto. Ahora lo que vamos a hacer, yo conseguí un par de, esto es madera tallada, la saqué de un base que venía para sostener libros y lo voy a utilizar para que me sostenga a mí la base de la mandala. Si no tienes esto exactamente, que es muy difícil que lo vaya a tener, lo que vamos a hacer es crearlos de cajitas de cartón o un par de maderas balso. Bueno, no te pierdas mi próximo video, que es la continuación de los accesorios que lleva la chimenea para que este rincón luzca súper acogedor, muy romántico y muy relajante. No siento más y recuerda siempre, démosle una segunda oportunidad al plástico, reciclemos. Chao.